Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, mutlu paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım başarılı oyuncular Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy çiftinden olacak. İşref ve Rüya dizisinin başrolüne çekilen ikili yeni bölümden yeni fotolar paylaştı. Güzel görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.